Hnub no vas thib 26 na, lub 10 hli ntuj na, mus yos hav zoov los, yawg tij laug no mus yos hav zoov los hais tias lab ob tug nploos no, kuv coj nej mus saib na, saib nploos zoo cas na, saib puas ntxim qab na. Coj nej mus saib na. Ub, lab nploos tiag sav. Lab ob tug. Lab ob tug loj kawg zoo nkauj kawg. Coj nej mus saib ze, dev kawg lub 10 xyoo no tau pom nploos li. Nyuam qhuav los tom teb los txog ntua no na. Yog leej twg tias leej twg xav cia siab tias noj nqaij nploos thiab es muaj siab tias noj nqaij nploos ces npaj siab tuaj na. Tus pem toj no muaj taj tsam plaub lus. Dhau li ib xuab moos tom ntej no ces coj mus, yog twg tsis tus nram hav no muaj li taj tsam rau lus. Loj thiab zoo nkauj kawg, kuv tso saib zoo nej saib ne. Ub, zoo nkauj tas siab, zoo no xwb xwb, zoo yam nas xwb. Nploos no zoo nkauj tiag tiag, tshiab tshiab, tshiab tshiab ntag. Zoo nkauj tas siab li. Mus tshaj plaws. Nploos, lab nploos thiab lab dab tsi thiab. Mus coj nej mus saib lawm. Tua lab nas thiab. Coj nej mus saib sub. Ub, tshav ntuj lawm txog caij hlais nplej lawm. Tua lab nploos los noj ua mov nplej tshiab lawm, leej twg xav tau nploos noj mov nplej tshiab os. Tau nploos los ua no noj hlais nplej ntag. Yog hav zoov los hnub no. Nej saib nas, cov nas, nas uas no yog nas txheeb phij, nas txheeb phij, nyuam qhuav tua lawm los. Tua lawm ib tug nas no no, zoo nkauj tiag tiag cov no nas txheeb phij lawm. Ntxim qab tiag. Nas txheeb phij, tsis yog nas hoob twm lawm tus no na. Zoo nkauj tas siab. Ntsis lawm yuav tseem ua su ntag lawm. Ua nqaij nas mam qhia nej lawm.